Ar ôl treulio bron I flwyddyn yn gofalu am fy ngŵr Andrew, roeddwn ni'n cael trafferth cydbwyso gwaith a gofalu. Roeddwn ni'n teimlo'n lletwyth am rhannu fy sefyllfa gofalu gyda fy nghydweithwyr, a doeddwn ni ddim yn teimlo'n ddigon hyderus I ofyn I fy mos am help. Un diwrnod, yn union fel roeddwn ni'n paratoi ar gyfer cyfarfod mwyaf y flwyddyn, fe aeth fy ffôn. Roedd Andrew fy angen I. Roedd yn rhaid I mi adael ar unwaith. Roeddwn yn poeni y byddai fy nhîm yn meddwl nad oeddwn ni'n tynnu fy mhwysau, neu y byddai fy mos yn meddwl nad oeddwn ni'n gallu gwneud y gwaith. Ond roedd cydbwyso gwaith a gofalu wedi mynd yn fwy anodd ac yn fwy caled, ac yn y diwedd, roedd y cyfan wedi mynd yn ormod. Sylweddolais fod yn rhaid I mi ofyn am gefnogaeth. Cysylltais â fy rheolwr gyda fy nghalon yn fy ngheg. Roedd fy ngeiriau'n byrlymu gyda ymddiheiriadau, ac yr unig beth roedd fy mos yn gwneud oedd eistedd, yn ddistaw, yn syllu arnau. Ond yna, fe nodiodd hi mewn dealltwriaeth. Daeth i'r amlwg bod gan bobl eraill yn y gwaith gyfrifoldebau gofalu hefyd. Doeddwn ni ddim ar fy mhen fy hun. Cefais wybod y gallwn ofyn am gael gweithio oriau hyblyg, a bod fy nghwmni yn cynnig gwyliau I ofalwyr hefyd. Dylwm fod wedi gofyn am help yn gynt. Drwy fod yn agored am fy sefyllfa, roeddwn yn gallu cytuno ar ffyrdd o ffitio fy ngwaith o amgylch fy ngwaith gofalu. Dwi wedi bod yn gweithio'n fwy hyblyg byth ers hynny. Dwi'n teimlo'n fwy hapus ac yn fwy hyderus yn fy ngalluoedd. Mae'n golygu y gallaf ofalu am Andrew a dal I fod yn rhan werthfawr o'r tîm. I ddysgu mwy am eich hawliau a chael cyngor I ofalwyr sy'n gweithio, lawr lwythwch canllaw Gofalwyr Cymru ar gydbwyso gwaith a gofalu. A gwyliwch ein cyfres fideo.